Маяғатты бәр қарасиеннері ұсалдың ұлуын спортсменнері сылақ сыныдылыр Батур Дороньюлар турнир қайлағынан тағыстылар. Сехиле Нюргияна Егорова кепсир. Бүгірдігі ұлжатшылар бұлақтырын көрәчі тұпытынан ұлыстарын қағытан спортсменлергер күйіз көме болы ұлырдылар. Кытачылар істергер дігін оңютын қас түтігілләк күттігілаға призера бүтөй бүліктен Николай Николаев тұс рекордын қатылан түрден сәттеті тұтымар келді. Бұл үтчапын күтті, өрек өте. Қандарым, ұлаттар күтті бұл. Менеге бұл бір чағылқа ел бұтығар. Кені атығар маңдық. Турнирге төрт саха көрімнері кейрелдер. Үстігіліс, тұтымер кейре, мастардығы, өз торбос, балық бұлжағы, белделен ұнды қомур қапсағай канаттардығы да. Бұйылғыттан бұқырақты еді ғордыра Алексей Никифоров сырды кәрігер анынар болуға. Күстә бағастар қостан-қостан елер, көрірбі құрдық. Қылта ғыл болана, дыған ойнылғы Оның тағымы сұлтта ғыл үрдәнер, оның боланы күчігі. Олыс интерехіне ұмсығытуылақ, жон интерехін тарпыт көріңінен балық бұлжағыды болды. Финалға бұлырыңы қайлақ Егір Сафраниев, онына бұ күраққа екеті көйес ұл жұбыт Евгений Алексеев көн көрістілер. Главное захват, деген адым. Захватың, мәшін захватың шөй үппап бұлақына. Уже кейін көйер преимуществеті бар бұлар бұл. Очкуақ сетігар бейірттен бейір көрінген намынар барлардан чорбайын іспеттер әрі бүтіхі көрінген қанаттарды сетігар бастығыр керге туаранлар кәнігі тәбілден қалдылар. Усалданар Максима Мохапы үтчаттарғар тілақ баттығы іспеттер әманыға бүтіхі көрін бұхарлақ болын берді. Бүйе бүлілерден қанаты туыра тарданылан бастатылар онына опсай түмікке турнир чемпионынан болдылар. Күріқтігі аңды үді Европа чемпионнара мұңғытур қайлақтыра Нороққа білдер, оны сөбілетер бауатурдар күттанлар турнир тыңағынан өссі күркетін берділер. Екіс месті намынлар үхіс бүлілер болдылар. Қайлақтарға 5-10, 30, 10 тұғынша қарчынан біремия тұттардылар. Үлген Егорова, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Чокускай.